kumbaga manunumduman niyo, ang bago pala kita, amoy nagsinisar nga gusto kunta, mapasyadahan, may kala ito. Susukbon, sasakbon na kita, gito nakastorya ta na Sardinis, ano? Ini nga private bilya, ang payag ni Lolo Eri welcomes you. Mahusay gud man liwat, baga na perayuan ay habong to. Kung karuyag nimo talaga, baga diri anay bumatin, aringasain mga rakyan, aringasa ito niyo amyaw, makakadika gud di maabat ya gud kami ngaw nga ito ni mababatian ang mga chirp tuman ano sa pangatiyo. Oh, di daan na. Uy, kay aircon ha. Para yan na guest ano. Amoy ni Taton master's bedroom. Mag-ihap ni Daloyo. Deluxe. Maganda to ha Thailand ano. Kala. Oo, so pag mata ni yut aga, may kala say. Mag-ihap ni style ta adto nga sa ano, function room. Ano-ano man nga mga okasyon. Amulatan ng sinisir nga 1,900 ano. Pero under renovation to niya yan na. Hindi he, ang mga cottages, karoyag lot niyo baga amoy nitong jacuzzi. So ano pa ito niyo ginuhulat yung baga karoyag niyo ano magpalibwait. Dilain didapit ha, barangay Sakmi. Oo, dili tanawan. Very nature, amoy din he. Mamingaw good. Ay. Good morning. Good morning everybody. Do you miss us? Charot. Today is May 27, 2024. Time check is brought to you by ourselves. Alas 8. Yan na, may danira ko no practice yung mag-graduate na ini. Yan ang May 31. Marawdit butin yan na but kay baga may danira periodical. Baga, ang buto ano basta babae nga may danira ni periodical test. Baga, mga aburrido. Kairot mga lalaki. Magtaray. Yan ang adlaw. May dako din kay mang raw. Actually kakulo paray na baga masasabtang gadto niyo kung baga waray ko nga ni content. Asay naton na mamurang tanan iton drone iton amiga pag pinalupad-lupad kay taton ito nga baga mamayda naton ma-post. So kanina na aga samtang namamahaw ako. Pipinanunaw na ako kung ano na akong pwede mabuhat yan ang adlaw. So nauna-unaan ko ang Barangay Sakmi. Ang Barangay Sakmi kung manunumduman niyo may daw sa dito sa nga payag o balay. Oo nga bakot alams na iba naman yan at nagmamanage. Ang nagmamanage sa unang yan bayot adto. Mukiyawa. Baga noon na ito, baga waray ko na ito kung baga waray kita ito kay baga gisusuktan kita ito pag vlog. Pero yan na iba naman, tapos ang kay ko pagod. So naroon yan, kakadtuon ta ito. Siyempre, di rin kita makiawayon, di rin kita madumot. Itaton man lahin yung purpose ano. Pagka magpaambit la, ipakilala, ipakita, mag-promote la ito naton mga lokal. Kaya di rin, bisan di rin kita sikat. Bisan kulang ito naton followers, bisan gutela ito naton subscriber. Unta baga di rin naton baga mali ito ano. Itaton man lahin din hikaliawan. So yan kay nagtitikad na mo, magano man kita. Ano na nagtikan kita pag vloghan kuan 148 pala to ada or 120 na akon subscriber. Ayan na kay na 4,000 na. So at least baga di man naton kuan, di man kita madumot kakadtuntat niyan. Papakita naton kung ano talaga kay karuyag ko ton mahingadtuan talaga ano ba't sulod. Noron yan man, kumbaga manunumduman niyo ang bago pala kita amoy nagsinisar nga gusto kunta mapasyadahan may pakita gihapon og mapasabot nga ini nga payag ni Lolo Eri inusa nga private farm bilya nga naimumutang dapit di dihatanawan barangay Kabuinan pero dinhi ini Kabuinan actually di ito ni ngadtuan itatong kakadtuan diha barangay Kamiri Kamiri Sakmi ano ba itong tunyo. Oo matisugad kita susulugon tayo ni ingat to Sakmi. So baga pakat di sulod niyo dito tika nga eskina adit panigaman ano iti ni dinhi nga private farm bilya may daman nakasurat this way
Oo, tupayag ni Lolo Iri, ha? Oo, may dito nagbabaligyahin na barbecue. Oo, so amin din sulsugan ti kadera. Hadtong baga sige nagbinurbala, baga nagtitikang pala kita. Baga nira page, nagkuhang kita hadto baga nakiduyog ano, balot duyog. Baga nagpaabot ano yung mensahe nga kung pwede kita makasuno, makag-vlog. Pero that time was iba kuno adto nakapot nga kuan. Manaman din iba kuno an nakapot nga nagmamangulo or nagmamanage. Yan na aton sangkay. Oo, amin din mamay kala ha. Duro na't uging han atong pagkinakanian ang bago pala kita. Ano ba talaga at may dadin ni? May kala ito. Susukbon, sasakbon na kita gito nakastorya ta na sardinis ano. Makasulod na kita nga di. Hini nga private bill ya. Ana may kala kahusay ngayon mo gad nga baga. Dadayon ngan he. Oo. Away dahil imo makikitaan ini nga reception area. Oo, an history hinin. Di mababasa naton ano. Ang payag ni Lolo Eri welcomes you. The value, oo ha, masasayod kita niyan tato mamapakiana kung hirahin no ininhira nga mag-asawa. Mahusay gud man liwat, makikita niyo. Baga kahin baga naingad to sa nga lugar nga baga na pairayuan ay habong to. So kung karuyag nimo talaga baga diri anay bumathin aringasahin mga sarakyan, aringasa ito niyo sinisiring nga mga amyaw, makakadigagod din maabat kaguding kami nga ito ni mababatian ang mga chirp tumanan sa pangatiyo. Baado. Oo, mamay kala atong balibalhin bagan bagan diwindi. Mamay kalit kahusay very nature no. Luring kahusay. Nagsarit na kita nagsarit na kita nga pag magkuha na. So inihi ang abilya kasi adto pa may pa ngayon mamay kalahiton Santissima Trinidad. Kahusay sayan din ni. Mamingaw kumbaga may daniyo didi baga kun hiti mo yabuyab. Pwede ka mo dida magurimang rawlan ano. Kahusay din ni. Didaan na di kita maron kung ano itong didang kuan tawag. So libuton talaan may da ngayon di pool ha baga karuyag ni baga magpatugnaw iton iyo ulo pwede dida masinising nga jacuzzi swimming pool di naman nga ni sangkay dinis sangkay thank you oo pengakulop wala ka doon ko usay man yung din niya iyo. Itaad to ano pwede itong dito katurog ang gihap. Kobo niya sangkay, abas kubo. Itiya presyo ni adala 1,990. Overnight. May overnight na. Niya na welcome snack o breakfast for 2 bucks. Pala daw sang kainin pwede naton ani baga maturyo guide anay tindin ni kung ano ba itindin ni. Iniya do sangkay ang veranda area, main building. Iniya na side veranda, pwede ka mo dili mag-birthday. Pwede ka po na celebration niyo bunyag pwede. Ini sa side ya ang dining area naton. So iniya entero main building pwede ka niyo plitihan bugos sa pamilya. May dani kwarto duha igbaw. Pwede dato bakad tuan na kuan. Lagad ano. Baga kumbaga nakikitan hay ba nga mga lugar, mga sinisiring abroad like Thailand, gitu bagat sugad ano. May kalahito. Uy kay aircon ha. Para yan na guest ano. Para isang kay. Oo. So halo amoy ni taton master's bedroom. Wala ka kahusay pa di. Haluag pagod ha. Masulod kita. Kumbaga mapahuway anay katitima. Samtang iton usan ni mo nga ani anay. Say haluag aircon. May daniyo spiyo.
Baga kita-kita niyo dito kung baga nalambong, no? Nagalabing-labing. Ha? May dadidi CR. Oh. May kala ito. Parehas gyap kita di haloy ano. Amo gyap di haloy. Oh. Hindi na tiya pikas kwarto sangkay. Amo ni at amon deluxe room. Oh, deluxe. Ah. May kala ito. Amo gyap may da CR. So kung baga barkadahan, pwede. No? Nakita lang niyo gihapon baga tiarabot yung mga sangkay, oh. Kung baga atid to. Oo. So 24 hours gihapon, secured ka mo hini. Kaya may dahil CCTV, ano? Yan po sangkay. Oo. Man. Kung tikan kita dito, matisugad lot kita nga di. Amo yung luwatan ko, ano? Tipihat. Tipihat. Presyo ni na tipihat natin yan, naka-promo. 2,490. Oh! Amo yung sisiga baga na hiyang ko, ano? Baga na adto ha Thailand, ano? Hindi na niya birandahay. May da wifi, free. May adagap wifi. Amo yung tiyak ng sangkay. May da gapon aircon, no? Aircon. Siya sa ko. May kala. Oo, so pag mata ni yut aga, amo dahil tiyo sisilhagan, hitiinin, no? May kala, oh. Oo, say. Amo gapit style taad to nga sa, no? Parehas lang. Parehas, oo. Man? Amo gihap, nature na nature good talaga. Kung karoig niyo magpahaliboy ba, may rayo anay ha bungto, madiri kang papakabati. Yung mga ano. Oo, may kala. Say talaga din mamingaw. So amo liot ini din anira function room. Oras niyo may do mga team building, may do niyo mga recollection, mga barkada o ano man nga iyo baga pag kung kanon nga okasyon like birthday, dibo, di ba? Or kung ano-ano man nga mga okasyon like kasal gihap labi na kung garden wedding. Adton garden wedding kasi usually naitatabulay ton kung tapos nakamukas lahat tag sa simbahan, tapos napakasalot ka mo utro ang sinisaring garden wedding, mahusay din ni like mga kuan gihapon siyempre iba nga naruruyag nga mga outdoor nga wedding, no, nga kasal. Oh, husay dadi mamingaw mulatan ang sinisaring nga 1,900 ano. Oo, amo tong kunahiyaan na baga balay-balay na good. Oh, pero under renovation to niya yan na. Hindi ni ang mga cottages. Oo, kung pagkakaroyag lot niyo baga magtambay, siyempre kung karoyag ni ano mag libre ba ini pangarigo. May dapat ito bayad. May dito separate lahi ano. Oh, ano yun hiya nga kuan bagan jacuzzi ng style. Lunch pool. Amo pa ito special features. Amoy ni itong jacuzzi. Oo. Mapasok-pasok ini. Amoy kala, no? Oh. So ano pa itong iyo ginuhulat? Kung baka karoyag niya ni magpalibway, ito yung pamilya, iyo barkada, pag may rayuan na ito niyo lugar. Dilan didapit ha, barangay Sakmi. Ha? Oo, dili tanawan. Oh, very nature, kung baga nature lover kayo, kung baga karoyag niyo ani baga mamasyada ni mga lugar. Amin din ni. Oo, napapalibutan kamuhin kahagnaan. Mamingaw good. So papatukalon taanay kadali ano? Mapatukal kita.
Ini nga ho, kay baga may danira sinisa nga pa-welcome, snack ano, pinagi ka nga sardinis. So ano pa tiyo ginuhulat? Pagka di ka mo pag-inquire, ano pa itong telephone number? Ano sila number? Namon number naka-paste pa namon page na payag ni Lolo Eric at po niya details. Opo. Para ano, magpapakya na. Ano pa tiyo ginuhulat nga da? Oo, pasyadahan niyo nga di ha. Oo, amoy nila tinatawag din nga baga lobby, no? Oo, waiting area, kumbaga. So na ito na kita igbaw, ang baga era balay. So duro ko din kahusay, kumbaga karuyag niyo ani baga magiba ito niyo mga pananaw, kinabuhi. Ano pa, may danganin nila di wising will oh. Pari tayong kakuhay. Adin suoy kung karuyag niyo pamanyos. Alagat suoy. Adin bomba. O mga kadto nga bomba oh. Ay, ha? Salit, ano pa ito ginuhulat ha? Again, this has been your friend from another stars. Ini yan iubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Oo, nakasulod nga ako kita yan ano. Kausay nga di. Oo, actually yan itong snack. Titirahon tadto. Makapanhimulos kita. Oh, totoo nung tadto. Oh, is nakadto friend to. Nakapanimulos kita di ka tutukog na. Long ka doon. Pay mulos. Siya ka. Inaubos ni Tonyo. Oh, thank you ah.